عند مثلا الزول مس الخير في اللوان خونويا خون فيك ترجون اتعاذ تدبيل تنون ثيمات ذميس نلا يوم دسا غادي اتعاذ وهذا سنت البوسا كل ثيكلت كل ذبيلين عدن نتسوي شوت بوال فلاس اساكين فا يوكنا ذيلي ذوطون بالدماء غاف ياك وين يشدن غير العوايد يوك يقنن غير ثواشولتنا نو ما قارن تيمات ذميس كان ادقل سخان غافا كان نهضر دطاس دي تبيلي نادن بلي لا عيني الهان دوين نديري غاساكي غاد نمسلاي السلقه غاف العوايد كي مشيت كانت نسيدو سنات ذوا ماشي ثنت نخدم ساعه ذي واشولتنا عيني الهاني في متاكي عيني الهاني لو فناكي لما انا الا قضاغن ادنر الولهنا غير وين نديري هكا يوكن نرنو يرا اثنخدم ودني قلونس المضرعه ما في مات اما ايلو فان ايوا نشتاقي ذو سقردش ذو مسلاي غاف سنتلاقي الفرح مقرون ندن مقر الساقي بروفيسور غاليز فيزا لا سلامة ينام حميتا من هذي ثقواني شو الدنيا كور في يمي ذو العوايد نتمتينا عسلامة ينام الله يسلمك يسلم يسلمك اما كان ادي لي ذنا غاغيناك كيفيس توسنا ذو نافي غادي ثوجيا ادنياتي لي دكتور خطابي العسلامه ينام دكتور خطابي كنزا كيميني تخصو ذوي اللوفانات العسلامه ينام الله يسلمك ميرسي بور لانفيتاسيون المرحبا غاسكي غندني عام سلاي استقبالي في اول استقبالي في اكا ايوا كان امرا خنوي الى غدي طفران ادناوي يوك اول في السوسن دويني سهلا اكاكي امرا يسلن تموسني اردناوي غاسا او ندوغال سلفيذا ودي لي إمارة وذ إلى غندي طفرنا كان بروفيسور غاليز. بيان سور ما إلا نستنى يسمني استقبالي ثلاثة نستقبالي سينا ثدني نستغرمت كما تدعوذك مني استقبالي. في تسي سهلة أكثر استقبالي في بصح. غافا كي نبغى نسزوار دغا يسم بروفيسور غاليز نبغى باش كنا دنيني ود نمسلي غاف العوايد كي غيقلن ذي ثمتينا العوايد النفزيك العوايد غد جان الجذوذ كي غيدي نشر يدي نجرن أفريد مقرن ذوي يدي سيوضن العوايد كي غما ذكيلس إلا وين يوران غير العوايد كي إلا وين الهان إلا وين نديريها هذا نمسلي في فزوره غاف العوايد كي بروفيسور غاليز مدني العوايد المعنى ستين تلا فرصا ذي ثمتيا ثلا ذي ثواشول ثلا ذي قول غنا غير مره نكون ذي مذانا انسيد كانت ذوامش اكيد كاين العوايد مدينه غيني لان عيني لهان ذيريت نسا ثلاث دينين تاع لي ميدسان تطبيبت زمان عن سنين الحاجه كيما الا مثلا ما الا ذيريت ولا ما الا ذيريت وتروحوا يرا خاطرش العاده تروحوا يرا لانت العوايد النفسه لانت العوايد ما قبل سارود لانت ثاني العوايد من 7 ايام بس ما سارود من 7 ايام لانت العوايد ما يلي مازالت مشطوح العوايد يما تسكن ميس تغيمان ثم 5 سنين 6 سنين 7 سنين اما لا سيركونسيزيون et après la circoncision donc l'int العوايد c'est des stations اللي ينايرس على العوايد الناس العيد مزوارو اذا مقرانا مزوارو العيد مزيانه مزوارو رمضان مزوارو ما يوزام لا بروميير فوا يكون في كل العوايد مي العوايد في مزوره ماضي لانت تيقاد يديت يلان مقبل تسالود مطوط وثيقاد يلان داخل ما لا تسالود 7 ايام نيت مزوره سي تري تري امبورطون وقبل نمسلاي ودني سكن ذا شو سنت العوايد كي ادنيني بليك العوايد كي غامي طفن ديك سنت واش ولين تيزايرين المعنى ساعه تزال مقرن الغرنا ساعه تزال ساعه داخل لي كونسيرفاتور يعني لا وين يطفني العوايد كي ولا ما الا ثمطو الثغره في الحالات بدليتو لانت العوايد يقيمن لانت تيقاد يروحن c'est pas parce que نطيف على العوايدني مي باسكو لي كونديسيون هاد تمتيك بدلن تمتيك خلف بدلنا دونك ونزميره نطفي العوايدني باغ اكزومبل الناس مسايل لينا في المومون دو لاكوشمون شي لي تواريغ الصحراء ما تسالو تمطوط le bébé il est expulsé il est expulsé directement dans le sable يعني دير لي يرمل مي ثورا ونزميره رادنا له يرمل باسكو سي لوبيتال دونك العوايد كي هذا روح نث مي العوايد القوت العوايد لا بريزون شارج دو لا مامون اي دو لونفون تي كي قيمنث بور ان سارتان طون لما الا ليكول نو برون با اون شارج باسكو لانت العوايد نزمر نسلاش في لاسنت دون لي زيكول مي الا ليكول نو برون با اون شارج نكون نعيش اون فيل نعيش في مدينه
لي تراديسيون ولا مكات نسيد نخدم مثمدين دونك هذا روح انت انيفيتابلمون خاطرش لي كونديسيون سوسيال تبدل الناس صح صح دكتور خطابيا ولاها في امثيل تفكر نرد بليك العوايد ذا المقرن يسعنت نكوني غادي ثمتينا وسعنت ذي ثواشولتنا غفكن هاث ولا تكوني غادي مجاين سي ثمانون تتفهم اوغورن وكنا تفهمم ثواشولين باللي لانت العوايد لانت تجاهي الهان في قلق نطف لانت معنا العوايد هي يقلق انا انج Effectivement. العوايد ذاكي إلا نطاس العوايد يخدمن toutes les familles algériennes, les mamans, surtout avec les nouveau-nés, إلا نطاس العوايد au contraire بالعالي ثنت il faut les maintenir إلا قام الطفل سنت باسكو الهانث لانت العوايد ثيرنين il faut toujours نوالي on demande l'avis du médecin لانت كان العوايد au contraire تضرو نث لو بيبيني وزمرن تضر الثاني تاع la maman. Je vous donne comme par exemple le bébé quand il est expulsé le sud et tout directement sur le sable. Alors sur le sable هذا الساعة نغرس نثني ساعة une explication et tout. ساعة المعنى. أما بصح نكوني comme médecin toujours نسمقوا الحوايج جاكي avec plus de prudence. Parce que Madiani directement sur le sable. À Farmel, toujours l'un des bactéries qui le tétanos surtout. Le tétanos il se transmet directement à l'ombilic le nouveau-né, donc il peut donner des pathologies graves. Des fois, même le nouveau-né, il peut décéder. Donc il faut se méfier que les traditions yaki. Au contraire, l'inferning de l'alif il a comme tof qu'on va développer plus tard. Inch'Allah. نو مساكا لازد نمسلاي غف العوايد كي غادي بدي يطفن اهث امامي ثنظ فكري دمذيا نترقيا ولاد نكوني نسعى العوايد كل ثمتي فغي غادي نغا انشتاكي الجزائر صربعات غماره انس عطاس العوايد يلان يرو العوايد نسعى الجزائر تنسافد ثان وماروك وزغير يتونس ما الا مازال نغالا من العوايد نسعى دون لو نور مازال النث ils sont importants. La tradition avec une Touareg, l'expulsion dans le sable, il est important. Voilà, c'est l'externalité, aller vers l'extérieur, mais il est dans l'internalité, mais la première chose, في حزم ضرمل ولا نكوني نسعى l'habitude soit c'est une habitude directe soit une habitude symbolique. Par exemple ما تغلي ثعبوط يقرر باش نخدم ثعبوطني تنمضل ثيمت تنمضل نسعات ثانيه كوكل ذا شو ثايد معنا الناس ben c'est le rapport à la terre نثني نسعى le rapport à la terre يرمل نكون يسعى لو رابور على تير تنظل لي يمورث يعني القاع كوكل خاطرش بنادم الكل يخدم سواكل اوني في دو تير يرو ماشي كالكنكه لازم نسدو نص شجره سوزان فيغي قلت الفكين لازم تنقلت باسكو لو سيمبول القبائل تنقلت بعد ما راه ديال الدوفين justement j'en viens ما راه ديال الدوفين qu'est-ce qu'ils font ils vont l'enduire الزيت خدم لنا مساج un léger massage surtout l'enduire الزيت دونك الا واكل لا تنقلت لا الزيت دونك تزمر لكن les trois constituants de l'identité physiologique l'identité on va dire anthropologique de l'enfant berbère amazigh كاين اللي كونستيتيون نسيت ثلاثه بروميير شوز اللي نخدم نمضل ثيمطني كوخات لكن كانت دالي لو فيليي دونك لو رابور اكي لو رابور على اوليفيي ولا شوين مدينين نخدم انا جوسكا بريزون كزرير elle pourra me dire si c'est vrai زرير تيلاوين مرض ديالو في السبيطار مرض تصداو خام لا بروميير شوز اللي خدمت مغارثني تفقروا الناس يكون شطير الناس تخدم الزيت تسفقدي من هذا السفقد من هذا استخدم الزيت غير خاطرش الزيت نسات اش نسيني دمتيني الزيت كي بشكل الريحه نسات تقيم الريحه الزيت باسكو ريحه الزيت ممكن يغور نغفلها اي بوي ليكسبليكاسيون ولا ما يمغور
ça je sais pas si c'est vrai وزري غير ما الا صح ولا ما يمغور الروايح ني يركازن تلاوين les odeurs de les senteurs la transpiration ذيلين ماشي seront pas fortes وتقسيح نتاعها تقسيح نتاعها قيمت كان discrète donc la personne restera discrète إلا هو نشتكي بروفيسور غاليز داغيناك إلا أين ممير النون داغيناك إمي في دار ضد كي اللوفان الحاجة ثمزور كي كان ذيك شمسخم يا ياسنا جدس الحاجة ثمزور فلا تخدم أمامي في النار أتسكسيوك وتسفق زيت تستخدم يوك الزيت إلا داغيناك يخدمن الملح وي لانه قاعد يخدم الملح حق الزيت الملح اللي لا وسي ساعه لي زيكسبليكاسيون ساعه المعنى تاكيد المعنى تاكيد المعنى خاطرش سافا انسوم تورا وزري غير ما الا زحن غالا اسكو سي بيان غير الملح يلطوفن غالا جو سي با مي يخدم نص الملح حق الزيت لانه قاعد يخدم الزيت وحدس لانه قاعد يخدم الملح حق الزيت ام غير الحني داك لا بروميير سومين عاد نروح يوث عاد نروح يوث امير نوالي تورا ند الزيت تسقري في الحاجه قالها هذا كان ذي الحق اسفقدني ذي الحاجه قالها انه دايني تخدم مولات كلوي اكن كان ديال اللوفان دكتور خطابي effectivement alors زيت الزمور هذا زيت الزمور سي اون تراديسيون يتخدم كيف مرت القبايل سي با خدمت بارتو يركل خدمت alors c'est parmi les habitudes ديال العالي سي العوايد ديال العالي on conseille toujours le massage ديال زيت الزمور déjà مشي déjà le fait de faire passer déjà افوس زيت الزمور sur le corps du bébé. Déjà, ça donne un massage. Déjà, ça donne un sentiment de confort. Le nouveau-né, il y a à l'aise, très bien. En plus, elle apporte des éléments nutritifs et pour la peau. Alors, حفيظ مسوفغنا يزمر غادي سمعت كي نتصور كاع مشي يخدم لنا كي مشي دهان كل اللوفان مشطوح في لوانا نكوني غنتكمل وال دكتور خطابي. Alors, donc le massage déjà de l'alid avec huile d'olive, c'est encore plus de l'alid مليح. En plus, ça apporte des éléments, des nutritifs pour la peau d'Arinek. D'Arinek, ça permet la peau nouveau-né au Tskawara. Déjà, quand on applique l'huile d'olive, d'ailleurs, les produits pharmaceutiques, les grandes industries pharmaceutiques, les grandes marques, c'est à base d'huile d'olive. Déjà, donc même pour les autres pays et tout, ils ont tendance à faire ça pour leur nouveau-né. Alors, il y a autre chose, quand le nouveau-né souffre des coliques. Donc quand on fait des massages avec huile d'olive قبل هذا المسليه في ليكولي كدمسليه غاف لو جيست ني غاف الفعل اللي تخدم جدا مقارنه بخام ما تفقد اللوفان ني غير ناتي تسرحي ثكم فيني غي وكنا ذي سرحي مانيسي وكنا هذه الصراحه بصح ولاد اللوفان نتولي ولاد نتا يتنشموا بوح ولاد نتا يتسرح يا كيمانيس دكتور خطابي très bien فكر لك سي ديم كي مدناك سي دي بونز habitudes donc à faire le fait تطف le bébé né le nouveau né استخدم ياك les mouvements nés très bien les articulations ينسيا كوا تسرحن en plus تكمل الدهني تزيت الزمور donc اكيد العالي مليح pour le bébé في الهم مليح en plus داغا نخدم même sur la fontanelle داغيناك نكون نقرب الذهن ثم غير تنس زيت الزمور اكيد داغيناك très bien في العالي مليح déjà et pour on peut dire que c'est le meilleur traitement pour les croûtes de lait القشره مي تربينا كل nouveau-né. Alors, au lieu d'aller tous les produits qui chimiques, qui se font à la pharmacie et tout, il n'y a pas mieux que zit al-zumour. نستخدم un bain avec huile d'olive يعني مليح شاريت مليح ومن بعد لا مامون استمشطيت avec la brosse ني pour les nouveau-nés فرققتني les nouveau-nés ça permet au croûte de l'aîné دارلين تيركل avec un produit naturel c'est un produit qui ne donne pas d'allergie jamais il y a un produit ولا شو تكدرس يصل المضاره par contre vous avez signalé de est-ce que ما نخدم شويه الملح لا نويض نخدم ندير الرنون الملح لا نويض نرنوس شويه السكر لا دي ريجون دارنو سكر لكن au contraire نكوني comme médecin comme pédiatre on le déconseille parce que le melhani il peut donner une irritation et la peau le nouveau ça irrite يزمر هذيك روغي مني اللوفان voilà يزمر هذيك يغلي مني في الهياره pour la peau du nouveau-né الملحني donc l'huile d'olive pure ولا تسكرني زمان ولا تسكرني il peut donner des irritations il peut donner des irritations alors on conseille que l'huile d'olive واحد السكان بلا ما نخلص حتى الحاجه فيها في الها زيت الزهور
نخدم يلها يلها effectivement. نغال البروفيسور غاليز إمي في بدار ضد الحنية كي هاتي مشوها إنسان كوني غادي Alors, في القضايا الحني بغى ذاك ندبس ليه dans le but de poser la question كنت نستقسي في مالا تسلن ان بيبي زراب لي زوبيتو يسبيطار تسلن تكن sur la poitrine مالا ديال واخا ذاك نسكس لونجيني sur la poitrine نسيرير كل استخدم bien sûr sport غتكسلي et puis elle le longe bien serré باش كان يسورسوت با باش كذا يطس غادي يتدقوا ساعه يتدقوا ساعه هذا ولد ناوي سواء الصفه القين غفت تلتقي هكا شويه هاد الحكم ايمي في دار ضيد الملح ماشي الملح الحنين انا غير الوغ الحني ذاك لانوي قاعد يخدم الحني سي با تو الموند ماشي الكل باغ اكزومبل ممكن ناخذ من الحني مي لانوي قاعد يخدم الحني بور لي بيبي تخدم من ثيفوس من بعد زلمات زلمات من بعد سيمين بلو تاع ناس كاين يفوس زلمات داك يفوس دونك يكروز سا اوسي لا تراديسيون لا كروانس نيت مي الحني دغا جوستومون فغي غتهضر في المعنى من العاده ياكي اشو المعنى يسعى بروفيسور غاليز سعى المعاني c'est des questions anthropologiques où c'est d'un passé très très lointain mais comme la tradition nord où تمدنا استني ذي ثيمات نغيت جدات غير يستخدم زعما داك يفوس والزريه غير معنا تخدمي كانت العاده تخدم هكا اي بي سي تو زغوفري نسحبي برغا في اللوفان هكا زغوفري نسحبي ça fait pas de mal de toute façon ça fait pas de mal donc خدمت فوالا خدمت سي بي سي تو ولاد الحنيه كي ماشي كان ذيك فالسن يخدمن داغينك لا معنا اطاس نتوشولين داغينك تجدتين دي تغيمن خدمنت الحنيه اثميطني اللوفان قرام ديوا كنا تغليه سزنا غتسقار خدمه سميرن خدمه ماشي حاجه الحنيه خدمن ولاد القضران باش كاين امثله في خدم ناس الكحولي وقرور داخل سي دون ميم الحني القضران خدمتي وكنا في لومبيليك في ميطنسي واش نتقر وتغليه انشتكي مدن المسلاي في الحني بوسا هذا ولاد الحني ويخولف زيكني هستي ورقتين تساوين سي ورقتين سي سور مي ولا الا ما الا تسي ورقتين ما تقرط في سون بو فيرم صافي با دمال يعني ماشي حاجه نديري ما تخدمت دون اون بليسور ثاني الجرح الحاجه ني دونك جو بونس كو سي زعما تخشم داخل سا بو ات دونجور هاف ساعه مغولين سولا الدكتور خطابي ذوك نشتكي الوغ اميدنا فبارم العوايد لانه كان يخدم الحني يلومبيليك يثمات باش تغلي لانه نخدم ناس القبران لانه نخدم ناس ميم زيت الزمور زيت الزمور الوغ تي كذا كدني بليك il faut les enlever carrément c'est que les habitudes parce que déjà premièrement les produits qui هاف ولاد تصور كي غير هكا حفيظ مسوفه غنتذويل تاكي غندي ديقار بلي كي لا قرا غنستخدم ياك اين شدن غير اما القدران اما الحني اما الزيت الزمور غفي ميطي ميدين يكزمرنا ديقلون المضره لا معنا الا قد خدمن كان Alors, Aïrar, parce que Aïrar, déjà, pour expliquer, je sais pas, Aïrar, déjà, le fait de mettre le hanni sur l'ombilic. Déjà, la première des choses, on ne sait pas le hanni qui donne déjà, c'est quoi en fait? Est-ce que si effectivement c'est un produit, c'est une plante naturelle et tout puis est-ce qu'il y avait un changement? الحشيش زنتي ورق فينا كني كتب بنتي زنتنا على تصدي tout كل حاجة تصدي في les usines, تصدي on ne sait pas comment le fabrique déjà la première des choses. La deuxième des choses, on sait pas est-ce que c'est stérile déjà est-ce que ou là des microbes des germes des bactéries la troisième des choses d'arinek donc le fait d'appliquer le hamdi nazit al ça peut donner des infections lombiliques ce qu'on appelle les omphalites les omphalites elles s'infectent déjà premièrement elles s'infectent c'est ça donc ça s'appelle les omphalites c'est très dangereuse pour le nouveau-né parce que l'infection est localisée au niveau de l'ombilic l'ombilic on la considère comme une porte d'entrée
c'est une porte d'entrée إذا à travers l'ombilic الجثة نلوفان le corps nez donc le microbe né à travers l'ombilic il peut passer vers le sang وبعد l'infection née elle va devenir systémique خاطر l'infection كي زعما تلحو سقفي ميطني تلحو اي مرة يذمن تروح للذمن ومن بعد elle peut se localiser au niveau du cerveau elle peut se localiser au niveau des reins donc زعما تفكك les infections les omphalites en plus le fait de masquer la couleur l'ombilic nez سلحني donc فرق اللون الني امزوارو l'ombilic ومثل نوالي ما عم تداوين إن كوني par exemple le médecin quand on l'examine مثل نوالي le nouveau-né le bébé mais il a la couleur nez déjà elle est masquée donc on se regarde est-ce que c'est irrité là est-ce que d'origine qui est le début d'une infection on se regarde bien soit qu'il y a un écoulement la couleur verdâtre c'est très important le vert c'est un signe d'une infection où il faut agir rapidement القذران ça modifie l'odeur de l'ombilic alors l'ombilic القذران يتبدل الريحه l'ombilic quand on examine le nouveau-né الريحه l'ombilic ني تسعى المعنى مقرص ما تفضل l'odeur الناس يفضل يتفدي لا تبغى تسمو ريحه ذهيري c'est un signe d'une infection donc ذكي on va agir rapidement donc كل شاكي il faut les enlever on garde toujours l'ordonnance à la sortie de la maternité on conseille une seule chose c'est l'iosinacose دوازكوار غادي نوريك الحفيظ دغيا غادي يوريها هاث تصورنا مشي كنخدم نيوك الدواء فيميط فهمتي ديوري الا قد اديلي دوازكوار كان دوازكوار سيتو ونخدم حتى الحاجه ثاني pour l'ombilic du nouveau-né à part l'iosinacose دوازكوار une fois deux fois on peut aller jusqu'à c'est le coton-tige avec coton-tige très bien avec une seringue c'est encore plus facile avec une seringue باش directement on met l'iosine à l'intérieur de l'ombilic la quantité peu importe نخدم الكونتيتي مقرصه خير يعني نمشي لد نتوالي الا قد نوالي ضغيناش باللي كد ادناوي اين زديين اي avec des compresses الحاجه ثاني كان la majorité des mamans quand elles mettent de l'iosinacose sur l'ombilic du nouveau-né toujours tu remontes avec une compresse stérile tu remontes نكوني toujours il faut enlever la compresse nez la compresse nez c'est le moment quand on nettoie l'ombilic avec une compresse stérile اما نخدم دوازكوار ومن بعد nettoyer باش يتغيما يراك ياكل دوازكوار on nettoie on بعد par la suite on jette la compresse il faut laisser l'ombilic à l'air يوفحري باش تسكاو باش et toujours ثاني ton conseil نقرا سنتي la maman il a قرات تسدو la couche il faut pas la mettre à l'intérieur toujours il a قد فرصوفلا لا couche وتنغلق راه تنغلق راس لي كوش باسكو ما تنغلق تعطل باش تسكر خاص لما ثلاث فض كي شويه مرنا تحريكي تلاقي وداينك زمرنا تجرحي تسك لو انا روايض même ثاني l'enfance quand il fait ses besoins dans la couche né le nouveau-né donc ما يلي à l'intérieur de la couche زمر اتلخص زمر وتيحاز ومن بعد ديرين لي انفيكسيون نكشمك اما ميفنيض الا قتقيم كل فيكل تتقيم او بحري ايوا كنا تكاو باش تكاو غافا كان يدفضرو ثناض بلي كل الزيت وزمور ذيري تيثمر الا قرات نخدم effectivement parce que ما تعرف الزيت والزمور déjà premièrement elle est tout le temps mouillée c'est pas bien la deuxième des choses انك توالي من الزيت تو elle peut attirer de la poussière بالزيت parce que الزيت زمان تجبد غبار غبار et ça peut ثاني favoriser les infections donc نيشود نقع toujours il a قتقيم toujours ثكاو il a كنكس les infections il y a le risque des infections donc il est que l'iosinacose on dit et on redit c'est l'iosinacose الا حاجه دوازكوار كان تادينا راه كيسحون ولاش على خاطر لان في كوال تروحوا غادي الا قد نيطواي شويه نرنو شويه صغرنا هذا دكتور خطابت الا قاتي نيطواي الاكسجيني الا قاسنا نرنو كان الا قاسنا نرنو si فكذا غينك j'attire l'attention surtout des jeunes mamans mais الا ولا نتبلك il y a un changement de l'odeur الريحه الا الريحه تبدل الريحه l'ombilic تبدل il faut consulter il faut pas prendre les choses à la légère الا كنروح ما الا الريحه تبدل الريحه تبدل la deuxième des choses mais là toujours il y a un écoulement verdâtre معناتها السفور surtout فازيك الزاو voilà خاص ولا ما في كوال زمان كان
Mais il a qu'est-ce qu'on fait? C'est pas avec de l'oxygène, c'est pas. On peut nettoyer avec du sérum salé. C'est le sérum salé, une compresse stérile. Justement, il a قبل ما ثانويه الميدسان لو نوفو ني نخدم اون دوش اي تو ندوش لو بلو نورمالمون دو موند اون لو نيتوا اي تو اون مي دو سيروم سالي ومن بعد افيك اون كومبريس ستيريل اتنمسح تنخدم مليح اي اون ابليك ليوزيناك السفلان وتنجيو في حريق على خاطر باغينك بينك يخدم مامي في النظ في ما فين اتقلقني زياده ذيني الا دغا ما تولي اللوفن الناس على خاطر لي بروميي طون لكوسن ني غي مزوره اللوفن امكن ان ولاياك امكن نسنيك يساعوا لي كوليك يساعوا لي غاز يساعوا الصوات مسكين وذيني في تقلقن غافاكنا تصفطوا لا ذا بوضي تصفط يفزيك شويه دكتور خطابي بالك هذا فكن ولا ضمبيليكني وحلا راه به فوالا alors il y a cassé des coliques c'est un problème presque majeur les mamans et tout يقلقنا طاس les mamans c'est les coliques alors les coliques toujours qu'est-ce qu'on conseille avant d'y aller aux produits pharmaceutiques je déconseille à chaque fois حبلغ toujours partir tout ce qui est naturel et tout je conseille la première des choses c'est les massages avec huile d'olive وقبل النسله غا في العوايد يشد غير لي كوليك ادزوار غد في ديك السن بروفيسور غاليز نفذرت كان لي كوليك بارابور ارثيمي طنيه الا قرا ثيمات ستتقلق تقولين انا نشتا وتجي تزمر شحال الوقت يزمر الطفل سمحي كان دي فوا ما سيني ادفار سي كوا ما ادفار سكون ابل ليرني امبيليكال سي اون هيرني امبيليكال ليرني سي تو ديبون دو شحال ثما مقارنه مشطوح كون سي اون بيتيت هيرني اون سانكييت با جينيرالمون اون سانكييت با ليس كون l'hernie elle devient très importante elle change de couleur on conseille un CCIste un chirurgien infantile alors par rapport à باش دغلي داكي ça change لانت العوايدي دي قاني لا قدر avant le 4e jour le même قان دي avant le 7e jour ce que je vois شويه قارنت les mamans quand elles ramènent leur nouveau-né alors sur le plan médical ou lâche une limite généralement elle tombe dans la première semaine la majorité des cas يرنا ثمن مسلي دغ في العوايد بروفيسور غالي زيني ديسنا غا فوق قرويو عطاسي في ديالنا داغينك زيني ديسنا قرويو سورسي ند قبل لك اللوفن ثيمي طني غندار دغلي ما تغلي دغ في جده غا في مس غادي فاكنا oui c'est faux c'est pas faux on نسوي زرياره mais il a جده سي تلفدن c'est parce que لواني mais après mais il a تلفديت toute la semaine est-ce que من ذاك انا تلفديت سكواس عامين 3 سنين سي نورمال يتحمل مي لو كان اتغليد في مطني كفوس نطبيب كفوس اني انفيرمي اس كاين ساي لو فوا بلو وشي كرا يعني هذا يروح هذا يقلب في عفونا كنا تحمل في الانفيرمي كنا تحمل مي يا كيك شوز زرعي with une copine اسمي ديلو ميس l'infirmière تيقوفلن elle était noire تبركنت ساكليت ساكنيس نقنكني son teinte raciale et bien مي وقششني يحمل لي بركانن d'ailleurs نيغاس اسمي سيتي en France نيغاس اسمي مورمي ما ذي زوجك ذي تبركنت باسكو لما نروح غورس هذه توزاف تغيث بيبي شهرين 3 شهور نروح غورس هذه توزاف تسدي une copine تبركنت تسلف ذي سون بروبليم سواكي نيد effectivement معي ثوري سبيطار l'infirmière ينو ثوري تسبركنت دونك غافاكن هذا ça explique l'autre donc possible il y a une explication qui mais elle n'est pas rationnelle elle n'est pas issue mais dans le comportement humain il y a beaucoup de choses qui sont pas rationnelles voilà la دنيني بلي كل حاجه لازم العقل تيقبل باش نتيلي صح سي بوسيبل صح ادنو غنبغي غني خدم نسلي غا في العوايد بروفيسور غاليز مي عن النت داغينا كيمي في درد دكتور خطابي لي كوليك نغ لي غاز يكسعون اللوفان دغا لنت ولاد كنتي لا غوسيت غرامير د العوايد يخدم في جده فينت مقرانين ديك خامل مازال غادي نصلي في alors سنت سينغالا sincèrement mais je sais que les coliques c'est commun يعني باش يقرون نسير لي كوليك donc وزرغار تسقدني كل سي لي كوليك alors que les coliques c'est tous les jours donc la première chose خدم الناس la position inversée تسلسل le ventre contre le bras نستخدم le massage في زاغور الناس
Et puis l'un qui قاعد يخدم تسوي انت دا مذاق. Et puis elles vont le piler, le jus au médard. Et il faut avaler le jus au médard. Donc je sais pas. أول طاس داغينا الناس داخل الزيت. الزيت تفضل ضد الزيت وثلا داغينا التيزانة الكمون دايني تاكل. التيزانة الكمون نفسي. وثلا داغينا كرا إكتوضن تيمي تفضل ضد مذاق باش كنا تزن داغينا ثلا ويقدر تاكل مرويث. Oui. أنشتيجي يك أقدم سلاي في اللاس داغينا دكتور خطابي. D'accord. Alors, par rapport aux coliques, c'est un problème commun des nouveau-nés, des jeunes nourrissons. Presque toutes les mamans y souffrent. Elles disent qu'elles ne dorment pas la nuit. Le nouveau-né se retrouve tout le temps et tout. Alors, pour soulager. أفنتي هذا خيرا التيزانة في يسوجدنا أفنتيد حافظ الكمون العسباس الحلبة. Alors, il faut j'attire l'attention vers une chose par rapport au nouveau-né. Le nouveau-né, qu'est-ce que ça veut dire déjà, nouveau-né? Nouveau-né, Manualiaka, c'est jusqu'à 21 jours, c'est un nouveau-né. Voilà. On peut y aller jusqu'à 3 mois, qu'on a toujours la période néonatale. Il faut attirer l'attention des mamans que la période qui est le nouveau-né, le lait maternel. C'est tout. Rien de tout. Il est sous lait maternel. C'est un aliment exclusif. Quand on dit allaitement maternel, c'est exclusif. Il n'y a pas mieux. Le nouveau-né, ni les tisanes, ni le kumbon, ni rien de tout. Rabbi subhanahu wa ta'ala, le nouveau-né, il ياكل les besoins ينس ياكل شو كحواج le corps ينس كل شيء ياكلوا les maternels. Donc tous les biberons qui sont demandés pour le nouveau-né pour soulager la douleur, pour soulager les coliques, entre parenthèses, ça apporte aucun élément nutritif. Donc on déconseille carrément la période néonatale et tisane. À partir au-delà de au moins la première semaine, 21 jours et tout, on donne des tisanes. Effectivement, si on veut introduire malgré que on conseille qu'un allaitement maternel exclusif. خاص لما من على خاطر تصنت تجي دافين يدي قارن بليك معليش في كاس شويه طمان ولا اكنف يعاون ايوا كان هاد الوسخنه مزورد يروحي مارا دكتور خطابي rien de tout. Le lait maternel exclusif. Jusqu'à 6 mois, le nouveau-né, le bébé, la maman. Rien de tout. Alors, pour soulager la douleur, pour soulager les coliques du nouveau-né, il y a autre méthode qu'on conseille avant d'y aller au tisane. Alors, premièrement, c'est les massages. C'est très très important avec huile d'olive. On fait des mouvements circulatoires. لا تكنيك لوف هاف سنطت ولا فيميني دكتور خطابي ثيمات الا قد سادي غفوسيس غف الحساب بوكن لان زرمان اللوف bien très bien généralement voilà c'est des mouvements circulatoires c'est des mouvements autour de l'ombilic. Ça soulage vraiment. Les autres mouvements le membre inférieur du nouveau-né. Ça lui permettre de les gaziniers des mouvements. L'un des mouvements de le mettre sur le ventre. C'est des gestes qui peuvent aider le nouveau-né. Autre chose, vous avez parlé d'huile d'olive. Alors, et مثل دغينك سيجر لاوي ديك لان بروفيسور غاليس ناد تاكناس هذه يسو شويه زيت الزمور زيت الزمور alors elle est déconseillée avant l'âge de 6 mois في الهات نخدم دي مساج sur le corps sur la fontanelle et tout اما بصح ماشي باش تسيسو parce que le système digestif du nouveau-né déjà il est immature l'estomac le foie les reins مازال توبرنتارا دونك مسمو زيت الزمور اسنسايو l'estomac le foie à cause de l'air. Donc l'huile d'olive mais le nouveau-né le nourrisson
c'est à l'âge de la diversification. أما يفضوا الماكلة. Donc يرنا ماشي يبدو سنة مزورة واقيلا. À l'âge de 6 mois. Alors quand on commence la diversification, أما نخدم الخضرة et tout, on rajoute une cuillère à café d'huile d'olive بالعالي تمليح. qui au contraire elle est très لا معنا conseillée dans ce مبيلين غضلو فان مشطوح إلى قرا. إلى في زمانة الشرق. في زمانة الشرق en plus داغنا يمكن دنيغ أستسايو مليح le foie et les reins qui sont immatures. ورعاد الذين خدمن. Docteur la tradition est qu'il y a 6 mois. Au niveau international, dans le monde moderne, le congé de maternité, c'est 6 jours. 6 jours. La maman, le bébé, c'est pas une obligation, mais c'est conseillé. Au bout de 6 mois, normalement, le lait maternel, donc la maman, donc oui, il dit au bout d'une semaine, c'est les tisanes, les sexo et tout ce qui s'ensuit, c'est faux. Mais oui, je pense, au bout le lait maternel, il le bébé pendant 2 ans. Je pense qu'il faut prendre ça avec des pincettes. Le lait maternel, 5 سنين, mais au bout de 6 mois, إلا قد يرنو غادي يتشاين إلا قد ينوع. دائما نهضر هكا في لو ماتيرنيل دونك j'insiste في le poyaki, c'est parmi les habitudes qui sont en train de disparaître c'est la société. Avant toutes les mamans allaitent leurs enfants. ذهني ولاش une maman ديسعون un bébé un nouveau-né elle n'allait pas. ولا التصوير عن تيمات كل ما دنيني ثيمات ذوق قرنا تيماجيني نتخيلت بلي ثيماتني ريت فنميس ذوق ربيسي وكنا تصوت pour l'allaiter. Voilà. Alors la société moderne qui on voit l'allaitement maternel qui est en train de disparaître. La maternité déjà le cabane quand la maman prépare déjà maintenant les maternités biberon sucette la sucette et une boîte de lait artificielle. Déjà, ce qui fait déjà psychologiquement, elle est préparée déjà. Elle n'est pas préparée pour l'allaiter déjà. Elle s'est préparée à ce mot d'un biberon. Alors, par contre, c'est pas la même, c'est pas pareil. Alors, le lait maternel, toujours je dis il est maman فين يحمل المميس فين يحمل يليس elle allait. أستف كيف كينس أستف que le lait maternel يلهم مليح pour le développement du cerveau, pour le développement le corps, ça protège contre beaucoup de maladies à l'âge adulte, contre le diabète, contre la maladie du Crohn, contre les allergies, le problème de l'asthme, contre les pathologies qui sont courantes. Voilà. Par contre avant on voit pas beaucoup ces maladies. Donc يعطيك الصحة دكتور خطابي. هذا نكمل أول لك بروفيسور غاليز غف العوايد نقيم لذا العوايد ذكوين خدمن نفزيك اللوفان تيمات بروفيسور. Après, l'عوايد ça a un rapport avec la pédiatrie. لما أنا أقبل نكمل كن غف العوايد كي أدن مسلي غف فتسلت بروفيسور. Oui, فتسلت justement. فتسلت تدرس les traditions. Alors d'abord la tradition تمزوالوث مالدي زيكني ثم تسالو داراي لوبيتال دونك يسهل الحال مالدي لا استخدم جدا السبور كان مالدي لا مازالت تيميط النص استخدم سبور استخدم تسالت تسلويت بيان فور تسيريت بيان فور بعد استخدم خلالت خلالتني درس مساك ندرس بلان شوز يستعزوان تدرس تورا لا استخدم الخمسه peut-être que mais زيكني ثلاثه يري لقاتي ذكرنا ذنثا توالي oui et puis استخدم une amulette يعني c'est toute une histoire يعني لا نزخ نتاع زوانتني c'est une tradition. عرفتي شو تحارب نديس alors d'abord تحارب نثيط mais لا الجيران داكش منث زانت البيبي نيتو دونك ثيط
là une tradition غادي نمسليها في اللاس ما الا باغ اكزومبل في الكنيسه قرودها تطاح اي بي نسات تسالو دات غاتسي السبيطار نغتفرغ سي خمسه يضنين وي فو با اسكشمد فمي في قروني تتسال لازم تسفر تايما تسني الا نكخام بعد تكشمد اونصومبل كيف سينو كان داغينا في غاسي مات نتا موضين تولا زعما في سليثي لا قرات تكشم غا فلوفان دا مشطوح باسكو اتساوي سكس صح الناس الوغ جو سي با كال لو تو دو فيريتي مي قارن ولاش ديري لي نغلوين فوالا دي نغلوين دونك اي بي اللي سنوا ميمي سادي تسنرنين كاين مي كل ما يتسو على غير خاطرش تراد في الناس ينغلوين دونك سا سي دي تراديسيون مي سكي ريست كوم جوسكا بريزون يعني مازال خدمن ولا ما الا ماشي تاع زوان باسكو فو لا تروفي تاع زوان توسي يانا بلو اللي خدمن دائما الخمسه ني سي كونتر لو موبيزوي peut-être Darthan contre Faith الخير يمكن نقارن سيئة الخير لي جون لي فورس دو مال يمكن نقارن سيئة الخير باش نتساوينا على الشر دونك سي تو سا سو كوتي ميثولوجيك qui est intéressant dans la naissance. يكون شتاكي هاثو امامي في النظر ذين القاين مليح ودين يشدن غير زوراناكيا نزيه امامي في ثاع زوان ثاع خمسات ولا ذوا ماشي تتل تجدات نزيه فلا مشي كنيس قارن دغا سلام ذا مقارن دغيناك ايو ثكنيكا فيكس عنا زال مقارن دام في ورديه ثاكي مثل اللوفان امتي دفك يكسل خسر في الضيف وتقعد يكون شتاكي تخدمي فيرنا في بهنا نوكس لن تغ زيكني توصل عمرش تخدم دي زيميسيون في الضوفانك ديماس تخدم لي زيميسيون كي لا راديو ومن بعد يليس لا ريبري دي زيميسيون لي les a publiés enfin les a fait publier ça fait des textes très intéressants Là, Darthan, une chercheure anthropologue algérienne, c'est une CNRS France. Darthan sur ce sujet, il y a des sujets très intéressants. يعني يسعى الوقت باشوتي شويه باش كنا ادي ولي غيا كاين يشد نغاون شتاكي وسيغر لا ويدا غناك ذي ثوتلا بروفيسور قال لازم يكفان ثوتلا امي خدمت باينين ولا Alors il y a une citation, je vais la citation. يستني أتصرف الشيطان أتصرفينو معيان أتصرف كرنتني كيزران أنشنش كلاس هذه اللي من شو سلاس أنشو سلاس الماس ربي حذر فلاس ربي حذر فلاس alors quand on compte surtout quand on compte سبع الحوايج يعني 7 phrases غفات En tout cas, c'est le chiffre 7. Après, bon, il y a un geste à la et puis elle se la tête dans l'eau bénite. Et puis elle se mais ça amène le حني اللي نمسلي في الحني وغير تفتح la page qui me puisque تفتح la droite la main droite le pied gauche la main droite le pied gauche c'est aussi le croisement c'est la croix mais bon ça c'est des traditions comme كان les traditions زرياره اش بالمعنى الناس ذوين ذوشو يتسكن ça veut dire que la tradition ما تقيم تقيم سي ذكرني ماضي ساعه 20 siècles 30 siècles 40 siècles la tradition ني تقيم la tradition كي نزيد جو سوي سور توريت لا ميلو الماسينيسا ميلو جدس ماسينيسا توريت لا باسكو ساعه نزمر سي لوقتني la tradition كي جو بونس كو سا فيان لي traditions chrétiennes ذكرني الجزائر ثورا وي قال لا يخدم مازال خدمنا كا قيمتي لي تراديسيوني مي وسع انت المعنى ساعه نزكني دونك سا في با ثورا نكون اذا نقلي فهمتي نقل وذين دي قيم لا معنى سا في با دمان يعني تخدم هذاك انا تخدم ديريكتومون هكا سي صح يرنا لا ولا خاص ما تنسل لك كي العوايد مفيكاها كي نعمل والي في جده فين خدمتي كون شتا على ضغام لا وتسوي انت المضاره دكتور خطابي عافيني تتوالي لا معنى بين يصفرحن وذين نتحسوا لكن قلنا غنشو داريو نظاره كيما كاس غير خيرا لا وي كني كتدي اذن جارنا بريد غدي فانا ميد الحق ترغور خاص ولا ما بخيرا كان يدير الحق لا معنى ذين يصفرحن مليح نقارد بلي فهمتي كذين يشد دين يشد نغاروزار دين يشد نغاروزار ونشتا يسعى المعنى مقرن ولا تاع زوانتني شد الروزار ولا ما الا تورا تنتسافر لي مغازا لا تخدم من الخمسه ممكن يا زوانت مي تاع زوانتني ثوت لا زوانتني ما تحكر تاثير داخل سي كوم لو يينغ اي لو يانغ شي لي شينوا لو كوتي
les forces du bien et les forces du mal, dans le noir et le blanc, le fini et l'infini. Le yin et le yang, c'est une grande philosophie chinoise. Donc, le résultat, la philosophie, elle est humaine. لا ماشي كان يمن معناها هي كان شتاقي ما تواليض هي كل معاني يغد فكيض كل معاني يجي تفضرض يسوي الناس ديول انت ذا حارف غاف اللوفان النية المعنى اولاد النية ذاكي النية العالي لا نغلا oui bien sûr mais maladie de dauphin c'est pas pour le laisser partir donc mais il a ça c'est des rites de passage les rites de passage en gros la naissance c'est que les traditions qui اسمها ديلال سنه 3 ايام سنه 7 ايام سنه 15 يوم سنه 3 شهور سنه 4 شهور سنه 5 شهور سنه 6 شهور etc. alors 4 شهور on va y revenir que c'est le rite de passage la naissance les rites c'est le passage d'une vie à l'autre. Donc la situation l'être humain le dauphin il est fragilisé c'est pour ça qu'il faut le protéger elle est très très fragilisée elle va changer de vie elle sera et tout donc les forces du mal la doron. Et donc, pour la protéger, une série de traditions, les forces du mal sont fragilisées, les forces du mal, par exemple, les forces du mal. Donc, c'est tout ça. Au moment les rites de passage, l'être humain très fragilisé et donc les traditions au lieu de lui-même. يعطيكم الصحة بروفيسور قال لي هذا دنو غالا نولي ثم وغلي توسنا توجيا تقولي علاني من نبدا دول ستة. Alors déjà deux sujets. Le premier c'est Selt, la deuxième des choses c'est que le problème qui est nouveau-né ما ديكش ما في nouveau-né. فكي باغينا تهضر قد مسلا قبل فاكي. Alors Faki m'avait rappelé le cas d'un malade, sur ça un malade déjà, sous de la maman déjà à l'âge de 3 ans, 4 ans. En fait, l'enfant Yaki, il avait un problème sévère de la glande thyroïde. Il avait une hypothyroïdie congénitale. C'est une hypothyroïdie, voilà. C'est une hypothyroïdie congénitale. Alors, la maman née, elle a tardé pour consulter. C'est déjà déjà, il avait l'âge de 3 ans. Déjà, on peut dire que c'est un peu trop tard. Parce que, même le traitement à l'âge qui déjà, il a un retentissement sur le développement mental de l'enfant né. Donc, c'est une pathologie assez grave, assez sévère. En plus, alors, la maman, parce que déjà, elle a déjà commencé, déjà remarqué déjà les anomalies qui déjà, voilà, quand il était nourrissant. Pourquoi vous n'avez pas consulté? Parce que ça m'a fait sa belle-mère, c'est normal, laisse-le faire tranquille parce qu'il y a un nouveau-né d'un voisin, il dit que je alors c'est Voilà. Alors toujours j'attire l'attention des jeunes mamans surtout mais là si vous voyez un problème avant de rattacher ça à الحاجة ثانية vous consultez. mais là ولا مخيرا وفدلي ديال نغافلو فان ملا مخيرا وورن إلى فلا سري ضغار طبيب وصرد ثرا غتشد نتصغر العوايد غار وين لان لا معناه شد ميلا بغال il faut consulter il faut consulter voilà ميلا نسلي ضغفت سال دكتور طبيب افتت سالت مخفقمات voilà alors cette سالت ثورة لي مامون يا كينتورا ديجا la tradition qui commence à تنقص شويه par rapport à avant alors واش سمتي دنيني لي مامون cette سالت مخفقمات سي مثل لا مامون تفاس le membre supérieur يفاس نيس باش تسخلعنا لا il n'y a aucun problème بصح toujours on dit et نقارد ونتعاود نقارسن il faut pas le membre inférieur les hanches il a قارات نتطف مليح parce que ميلا تفيت مليح ça peut donner luxation congénitale des hanches معناتها l'articulation des hanches نيا ميلا déplacer سكون كان الناس شويه ça peut donner des problèmes en plus tard alors ميلا سلا ماما ني تفغا تقمض من ميتنا يليس Alors, un médecin, le médecin,
باللي qu'il y a pas de luxation congénitale des hanches. déjà قن بالك ولاش ودي كيسرا سقم كان effectivement déjà par l'examen déjà du nouveau-né à la naissance déjà. On peut faire une échographie à l'âge de 1 mois et une radio de la hanche du bassin à l'âge de 4 ou 5 mois. Mais il y a pas de problème, alors la maman تزمر تخدم les traditions تبغى تقمضي il y a aucun problème. Voilà, تقضي كانس العقل sans laisser ذكي sans passer par les échographies. ولد هاث ذاكي غمشاكن ديلا وقمضنا اللوفان كي مشطوحي وكنو لا تايمات خاص مثلا تجدد في ذوكي غاد اللوفان يسمزورو غتزمر تيدر فذ بلا ما تفاس دافوس تفاس تفاس تكساس اضار ام غمي في النظ الا ذي فزوره تتحقق قبل باللي كولاش ذا شو قلنا هاث ولا تيمغارين ذيك خامات نتي حرز ربي سنت امش الزرنت ولا نيفنتي اما الا دوغور غافلو فاناكي انا غالا دكتور طبيعي ما تيدطفك نتستهني ثاكس الزيت تسجل ديال كويني لن يتبان دوانشتا c'est pas évident de le voir déjà. C'est pour ça il me dire déjà نكوني à la naissance déjà quand on examine le nouveau-né l'un الحوايج à l'examen الزمر elle peut nous orienter vers le diagnostic mais c'est pas de certitude. الحاجه يزمرنا عم ديفكن نشوك اسكو يسعى luxation نغالا il y a des mouvements qu'on applique et tout. Mais بصح ماشي avec certitude. Alors déjà nous connaissons déjà dans le cadre de dépistage jusqu'à l'âge de 4-5 mois on fait la radio déjà on le demande la radio qui on la demande pour tous les nouveau-nés à l'âge de 5 mois mais les points d'ossification sont en place il n'y a pas de luxation باش نزمر ديني la maman باللي qu'il y a pas de luxation. Donc c'est pas évident à l'œil nu. مع الناس الحاجه غاثم زوروث الا قوس فلاره غافطو مكل في كل تستوي ماشي مكل في كل تدغا دكتور لا معنى ذكوساني مزوره هاث كونوي اتخدم عيني لاقل ايميرن لا فيزيت من 7 شهور ذاين فورفيد نمسلا ان 7 وسن ذاين فورفيد نمسلا ذاك ذي ثويلين عندنا الدكتور حدور ايميرن اترجو ما يعدا وغور سيني لا قرا غتعدي 5 وغورن ايوا Alors, il y a ce qu'on appelle les âges clés du nouveau-né. Alors, l'examen du nouveau-né à la maternité, avant la sortie de la maternité, il y a beaucoup de choses qu'on peut dépister à la visite. On peut l'examen la première semaine. D'ailleurs, déjà pour remarquer la première semaine, surtout pour l'ictère, est-ce que l'enfant est pas jaune, ce qu'on a et tout. Fait l'examen la première semaine, et puis par la suite, en fonction de l'enfant. Là, l'examen à 1 mois, on conseille l'examen à 1 mois, on bat en fonction de l'état de l'enfant, mais là, l'enfant, tout va bien et tout, jusqu'à l'âge de 3 mois, on bat à 6 mois, et puis par la suite, c'est en fonction de l'état de l'enfant. Le médical, il y a des visites rapprochées par la suite. غفيمات يا هل ترى امتى زمرنا دينين بالك في لا لوكساسيون مع ناس مثل لا لوكساسيون اسك قراح نغالا يزمر ديتو لوفان خاصو ما الا ديبواتمون كيف alors le nouveau-né يتسرو des fois نصح الصويره هذا شو السباين نصح الصويره سي probablement c'est les coliques c'est probablement déjà le fait le changement né déjà ميقل لاك le ventre sa maman on بعد ما يفرع le milieu extérieur déjà il يبدل في الحال déjà il pleure voilà déjà il pleure quand il est mouillé mais il larse il pleure mais il est rose il pleure mais il a les coliques donc on peut pas rattacher chez le nouveau-né on peut pas rattacher une douleur à une chose. Par exemple, le dîner est parce qu'il y a une luxation. En plus, même pour les enfants qui ont des luxations, quand on fait les manœuvres, المناس ثقمط إلا قدر حنا كنستوي زمرن باش كون يدقوا سرا اللوفان ثقم ظن غتسلن سي الجهه وساون بلا ما حوزان اضرا ذي لوان ذي غندا تحقن بلي ولاش هذا شو قال ميرن امشي سنيا ثقم ظن لا مي سنيا ثقم لا مي انا فغا جوسكا 9 موا يعطيك الصحه دكتور خطابي هاد اللغه البروفيسور قال زهات غني كدنا ندم سلاي في العوايد سيخرا العوايد غينك Peut-être parce que peut-être que ça a une explication médicale, mais il a la srimène l'ofen. Alors تحديث srimène à 4 mois. أحداث سريمنت أقشي سريمنت 5 mois. إيش بيضرب بيد الكونتخير نغلا إيش بيضرب بيد لا شي باسكو ليجيستاسيون لا تقشيش سي 4 كنا تربع قشيش 5 كنا غاد الفارس donc ça peut pas être le contraire. Donc je ne sais pas, est-ce que le fait de s'asseoir plus tôt ou plus tard
Ça a un Ça a impact le sur même- le physique de l'enfant. Alors, Faki, par rapport fille ou garçon, sur le plan médical, je ne connais pas d'explication. Ouais. Il y a- Normalement, c'est la même chose pour la fille et pour le garçon. ما قشيش نتقشيش Normalement, c'est la même chose et tout. Alors, par rapport, nous appliquons la position assise à l'enfant, la position avec appui, c'est à 7 mois, sans appui à 8 mois. Maintenant, ça, l'enfant à 7 mois déjà est féminin, à 8 mois. Nous c'est un peu plus tôt, donc à 4 mois, à 5 mois déjà, on peut mettre l'enfant en position assise. يلو أثبابن. Là aussi, c'est la même chose. 4 mois ولا et دابا 5 بيسي mois. قال لا وي باغي ولاش Donc, on lui écarte quand même les jambes. C'est très, très rare. ولاش Mais est-ce que c'est bien ou c'est pas bien? اسكي Parce qu'on lui écarte quand même les jambes. C'est très bien, c'est d'écarter déjà les jambes, c'est très bien parce que ça prévient contre la luxation. La luxation de la hanche, en fait, le traitement Yenes, c'est de garder l'articulation écartée. Donc c'est quelque chose de bien au contraire. Examen, Il a qu'à se noter au contraire, il faut les séparer. الا قف ثلاث سن سبعة خاص ولا ما إلا زيكو بدي دانيك ما تتفط غفي sur les deux côtés déjà. غفي يديس Mais bon, un bébé quand même, داوين ترشي 9 طاح كان صح 5 سنين 6 سنين 7 سنين تسدينا في بابل ماشي تسمطوثيه خدمن 80 كيلو. مقارنة صح ايوا كاين اتزمر اولاد نتا غادي ليها سوا كان Adapté. Voilà. على حسب النساء. صح C'est une bonne chose. Donc il faut retenir. C'est une bonne chose. ندافن سفينة ذي باب بنتورة نوري باب بنتورة En plus, ça بابي 5 minutes ماشي نهار كامل. اكزاكت انا ولاتي مثلا غنزيك في انشتاكيا ماشي كنكشمت ذي العوايد لا معنا كشمت ذي ثو دارت نيالاس بروفيسور قالس يمي باش كنا تسلك الشغليس اما ذي الخلا اما ذوك وخان غتتخميس ذوك ربي لا غاتي تطفى كي غاتدس لا مكيراتي تطف اميرا تكمل الشغاليس وذيني لهن وذيني دي سوغان سلفاي ذيلهن Là, il a مليح parce que l'enfant il est avec sa maman, il a le contact direct corps à corps. Par contre, داين يبدل الصورة داين يبدل صورة لا سوسيتي مودرن كينا وين ديري ماضيك صورة لي مامون واش خدمت ils mettent leurs enfants les poussettes en face la télé Avec une sucette à la bouche. avec une sucette à la bouche. C'est le crime. Vraiment C'est-à-dire qu'on prépare l'enfant à être autiste. effectivement. وذين يدي ضنوس المضارة مقرن هذا في ضرضي ضغني كيونو مسلاي دكتور خطابي في مسلاي ضد غف ثمنت يمين في ذرد بروفيسور غاليز غف لا سوسيت لانوي جاهي سكن ثمنت. Voilà. Alors déjà premièrement la sucette déjà elle est déconseillée. Alors là avec c'est du plastique. Et de l'air avalé. C'est du l'air avalé. Les infections parce que la sucette c'est faire par terre, c'est une caïtou parce que la bouche de l'enfant. La troisième des choses ça donne des malformations au niveau de maxillaire. Alors là quand on met le miel, même si encore c'est ديري مليح parce que le miel il est contre-indiqué avant l'âge de 1 an. Il ne faut pas donner du miel à l'enfant. Il faut qu'il s'attache les خاص لما utilisation cutanée. Non, utilisation cutanée non, c'est un très bon cicatrisant. On peut l'appliquer sur la peau. أما بصح باش تسنف كتسيج تاكيت الهي لما il faut pas donner du miel à l'enfant. Premièrement, ça peut donner des allergies parce que c'est animal, déjà c'est d'origine animale. La deuxième des choses, une infection, sans rentrer dans les détails, elle peut se transmettre, le miel à nouveau ça s'appelle le botulisme. Donc c'est une infection qui peut toucher que les jeunes nourrissons le système digestif n'est pas mature. La troisième des choses déjà le système digestif l'appareil digestif مازال باش تديغرادي باش تخدمي فيه. Alors jamais de miel avant l'âge de 1 an. Une mauvaise habitude, c'est que اي حمل حاجه زايده هذه حمل حاجه زايده c'est pas conseillé. C'est pas conseillé. Ça n'avance à rien. مش يربح. مازال اطاس لاوي فوفرد المسلاي وطاس داغينا كيرد نسيفل سي ثمتينا ثمر كانت لمعنا نضل غير ثقاره تدويل تبوسيكي مازال هذا مسلاي ادي كمل بروفيسور غاليز دكتور خطابي هذا دنفك تعاب افيكلت نضود نكمل مسلاي غفان شتا معنا ودن كفيره تدويلتك وقبل ادنفك اول انت قرا بروفيسور غاليز أولي كان يتيماثين
ils continuent à s'occuper de leurs enfants. وثتشو نتايا بلي تسيمات من قبل راه اللي تخدمت ولا ماشي ولا قال غير بلي تنطط تخدم راه مي الا تخدم un enfant c'est un projet صح mais elle a pris la décision à تسالو الدوفان يعني تنسعى البروجي من قال اسكواس هاد الهويس كني هاد الهويس اكنو ويتحوى جاره على بريزونس ماتيرنيل ما لا يمغول خاطرش psychologiquement c'est de graves maladies psychologiques اللي يتصورنا في الدوفان في ركاز مالا ركاز تمطوط ما الا يخصيت لو كونتاكت ني ماتيرنيل مزوارو اليماس تلميرث بروفيسور غاليز دكتور خطابي Alors, Rachidine, Inch'Allah, Haïdid, Nenaya, c'est une femme, c'est les mamans. Moi, c'est te dire une chose, surtout les jeunes mamans, n'hésitez pas à demander l'avis du médecin. Alors, il ne faut pas, à chaque fois, ما تولين تبلك في الحاجة anormale, à demander le médecin ينسن. إلا قام كل في كل تذكر نت الرأي نون جاي إلا قرأ أدخل في نت أيني لن خاص ولما لن تلاوي ذكي لن تفيق ذي الهان لن تلمعنا في الذيرية إوا كان أنت زعفة راه وذر دي الزين أدنيني إيه لمعنا إلا نروح وانا وضغارو مجاي أكيجيا ودنقول له رأس المضارة إيه منا ضغيناك إيه ورونا هذه حرز بثروة الون عند مثلا ما قيم ذي لهنا هذا الخير ودن في كتعابي في ذويلتي دي دون إن شاء الله هرثي مليليث